Oke guys, acara kita nih hari ini mancing di tambang Kafiria. Hah? Apa? Kita orang beda dia bukan bersama. Boboto. Lah sudah kami pagi tadi siang. Ramai-ramai ya. Lah udah boboto ke kami lah. Nah, guys, banyak peserta guys. Air sana udah ada. Ada loh. Apa? Nya pacak usaha. Iya. Oh, namanya jampi, main jampi lo. Agak belum ada yang strike apa nih? Halo. Garang-garang man. Oh. Sebenarnya panitia ini kawannya. Oh, tali bang, belakang bang. Ada tali bang. Belum strike kak? Belum. Hangat ya. Oh. 10. Ada lomba hari ini guys. Ikan masuk TV lo ikan oh. Ikan masuk TV lo. Kalau aku masuk ke sergap lah. Gaya lah. Kamu udah bayar. Ya udah 10 umpan. 10 umpan. Oh. Nggak nyuwet lo pagi tadi Oh, jalan Belum ada yang strike Belum apa lah. Di sini bawalah 5 ikok bang, lari pindah bang. Bawal yang di atas 8 kilo lah 5 ikok tetap bang. Lele lah. Ndak ada anu dak. Besar-besar bae ikan lah. Hah? Lah campur bae lah. Pernah dapat Kegiatan hari ini guys. Ingin nengok orang mancing ya guys. Belum ada cubit apaan? Belum ada cubit apaan? apa lah nih? Lagi nih. Besar manumpan Belum ada cubit apa? Belum apa lah. Umpan apa nih pak? Pilet.
para angler semua nih, para hobi pemancing kalian. Ini bapak yang punya acara ini nih dia nah. Ini para anggota. Satu Iskandar. Yuk. Satu Jokowi. Tetap Mantap. Ya. Jadi coblos nomor 1 Pak ya. Bukan janji. Kadap sadin mantap. Kita man. Ya, sip Biar Pak. kelihatan yang mancing. Bukan Bapak janji isi. tapi sudah terbukti. Mantap, Nomor mantap. 1 Coblos Iskandar. Sip. Makasih Pak ya. Ah. Ada apa nomor Pak? Nah, langsung mancing Pak. 107. 107 sip di barisan sini Pak ya. Ada dapat nomor belum? Ada dapat nomor belum? Lah. Nah, ini para panitia nih. Nah, ini muka. Hangat gas, keringat lah gas. Mancing lah, mancing. Ayah ngelak keringat lah, Hangat ya. Tahan deh, pakai baju panas. Oh. Aman. Besar-besar menumpan ya, biar cepat kelihat. Ikan beri makan apa ikan? Besar-besar men. Pulang gampang boleh ya. Penumpan Nah. Dah, ini lah seminggu dah diberi makan lah. Semua orang sih pancing. Siko pancing wah. Aku nak pesan duit lah. Nah. Mudah-mudahannya lapar. Ikannya bawa pulang. Mendapat. Mendapat. Kosong pulang. Bangun nih deh. Kalau tadi pulang. Ya ada wang. Biar ukurnya yang lah dia sekarang. Ada pilet dah Om? Ada pilet dah? Mancing nila bawa lumut tadi ya. Mencacing ibarat lah umpan anu Pak. Mana ada budak suruh nyari lumut, cari lumut lo. Lumut mah. Mumpung agak lama nih waktu sama lagi sempat kawan nyari lumut. Ah.